Тағы да армысыздар дейміз, құрметті көрермендер. Әдеттегідей әр жексенбі сайынғы кезекті интерактивті эфирімізді олай болса бастаймыз. Алдымен аздаған хабарлама. 6 шілде күні Қазақстанның барлық қалаларында Қазақстан демократиялық таңдау қозғалысы митинг-монстрация жариялаған байқау өтетін болады. Монстрация бұл белгілі бір тақырып аясында халықтың көркем өнер арқылы арнайы лозунгтар мен плакаттар мен наразылық білдіру формасы қарсылық акциясы. 6 шілде күнгі монстрация мақсаты Назарбаев режимінің жағымсыз бейнесін елдегі саяси, әлеуметтік, экономикалық жағдайда сарказм, келемеждеу арқылы көрсету. Митинг монстрация байқауында жалпы барлығы 3 жеңімпаз болады, ал байқаудың ұтысына iPhone, сыр, 1 тонна картоп немесе 1000 ақш доллары қойылған. Әр жеңімпаз ұтысты өздерінің қалауларына қарай таңдайтын болады. Егер осы ұтыс иегерлерінің бірі болғыңыз келсе, монстрациямызға қатысыңыздар. Монстрация талабы жалпы барынша креативті түрде транспаранттарыңызбен бірге 6 шілдеде арнайы орындарға барып, фото және видео түсіріп, ДВК штабына бізге жібересіздер. Артынша бізге келіп түскен материалдардың барлығын каналдарымызға жүктеп, ішінен 100 жұмысты халықтың назарына ұсынамыз. 100 жұмыстың ішінен ең креативті 10 жұмыс таңдалып, 3 жеңімпазымызды көрермендер анықтайтын болады. Сонымен қатар қозғалыс атынан уәде етілген 3-30-тан бөлек жеке кәсіпкерлерді бұл монстрацияға демеуші ретінде қатыспақ. Бұл дегеніміз 30-тар саны әлі ұлғая түседі. Және еліміздегі басқа да кәсіпкерлерге шағым үндеу, елдегі жағдайға көңілдеріңіз толмаса, елдегі режимге қарсы болсаңыздар, монстрациямызға демеуші болып, режимнің құлау күнін жақындатуға өз үлестеріңізді қосыңыздар. Демеуші болғыңыз келсе, штаб координаторлары Заманбек Төлеев, болмаса маған Елдос Насипбеков, Телеграм мессенджер арқылы шыға аласыздар. Монстрация орындарын жақын арада хабарлайтын боламыз. Сол үшін каналдарымызға тіркеліп, елдегі жаңалықтардан хабардар бола отырыңыздар. It's your birthday, we gon' party like it's your birthday. We gon' sip a Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a f*** it's not your birthday. You can find me in the club.